Cas hnub no tshav ntuj kub tas npaum no ntuj tsis los nag li ne? Sim ib nyuag hu xov tooj mus nrog Yawm Saub tham seb cas ntuj tsis los nag li ne. Ua li cas ua hnub no cas tshav kub tas npaum no li. Hello, Yawm Saub los? Hais dab tsi no? Koj tias koj tsis yog Yawm Saub, koj yog leej twg no? Os, koj yog Yawm Ntuj xwb. Es Yawm Saub ne, Yawm Saub mus twg na? Yawm Saub mus saib Hmoob Meskas ua concert lawm. Os, es ua cas Yawm Saub tsis tso ntuj los nag li? Tsam ntuj yuav kub luaj li na, ntuj tsis los nag peb tsis tau cog nplej li na. Dab tsi no? Yawm Saub mus saib Hmoob Meskas ntshe yuav ntev Yawm Saub thiaj li los. Os, yog ntawd ces koj twb yog Yawm Ntuj ces koj kuj tso nag los los mog. Hais li cas no? Koj tias Yawm Saub tsis nyob tsam Yawm Saub ces. Os, Yawm Saub yog tus loj ntawm koj thiab. Es yuav ua li cas no, ob hnub no tshav ntuj kub tas npaum no li ne? Koj tias tus tso nag los tsis yog Yawm Saub ne, ho yog Yawm Xob. Os, es yog li ntawd Yawm Xob nyob rau qhov twg thiab mas? Yawm Xob nej nyob ke saum koj? Tab sis Yawm Saub tsis nyob lawm, Yawm Xob neb tsis kam ua hauj lwm. Ua cas Yawm Xob neb ho tsis tso nag los na? Tsam ib chim Yawm Saub cem neb. Nej twb tib pab xwb ces Yawm Saub tsis nyob los neb kuj tso nag los rau cov neeg ntiaj teb thiaj tau cog nplej os. Lawv cov ua liaj lawv twb cog liaj tas, tshuav cov neeg ua teb na lawv tsis tau cog nplej li na. Es hais kom Yawm Saub thiab Yawm Xob nej tso nag los tsuag tsuag, cov neeg ntiaj teb thiaj tau cog nplej na. Tsis li ntawd ces tom ntej no ces cov neeg ntiaj teb tsis muaj mov noj ces lawv yuav pauv Yawm Saub tshiab no na. Dab tsi no? Yawm Saub mus saib Hmoob Meskas concert ntshe yuav ntev mam li los. Os, cia li hais kom Yawm Xob neb tso nag los xwb mas. Koj tias Yawm Saub tsis nyob tsam Yawm Saub cem. Os, yog ntawd mas hais Yawm Saub kom Yawm Saub tso nag los na.